Hiç cüretli. İskenderiye emirinin hatununa kılıç dayarsın. Hala? Sen Memlük emiri hatunuysan, ben de Osmanlı'nın Rumeli Serhat Bey hatunuyum. Madem benim topraklarıma kan döktünüz, o halde savaş şimdi başlıyor. Orucun elinde kasa kasa altın varmış. O yeri bulursa Orucun işini bitiririz. Karşılarına dikilip gözlerinin içine bakacağım. Ama onlar benim onları açığa çıkardım. Sen nasıl bir insansın ki? Her hareketinle tabiatı kendine amade edersin. Ama kılıcımı ancak kafalarına dayadığımda anlayacaklar.